North West a eu la chance de célébrer son 9e anniversaire en compagnie de sa famille et ses amis. En ce qui concerne les anniversaires de ses enfants, Kim Kardashian met toujours les petits plats dans les grands et on en a la preuve en images. Après avoir pris un jet privé décoré pour l'occasion afin de rejoindre le camp North à défaut du camp rock, le clan Kardashian a pu s'adonner à de multiples activités. Tir à l'arc, acrobranche, tyrolienne ou encore jeux de société devant un feu de cheminée, le programme était donc bien chargé pour la petite fille qui avait l'air de bien s'amuser. Comme en témoigne le post Instagram de sa maman où l'on voit North toute souriante sur une bouée tractée en compagnie de sa copine Maxwell, la fille de Jessica Simpson. Les invités ont même eu droit à des tentes et chambres décorées pour l'événement. Avant de partager ces jolis moments sur les réseaux sociaux, Kim avait adressé un doux message à sa Northie. Joyeux anniversaire mon bébé, ma meilleure amie, mon tout. Il n'y en a pas deux comme toi. Tu es la fille la plus honnête, la plus créative, la plus folle et la plus généreuse que je connaisse. J'adore être ta maman, alors merci de m'accompagner sur ce chemin. Je t'aime à l'infini. Kanye West a-t-il fait le déplacement pour l'anniversaire de sa fille? Une relation très forte entre la maman et son aîné qui a l'air de s'être intensifiée depuis le divorce très médiatisé de Kim et Kanye en février 2021. Kanye West n'était d'ailleurs apparemment pas de la partie pour l'anniversaire de sa fille. Celui qui est en co-parenting avec son ex-femme a-t-il fait une surprise à North dans l'intimité? Une chose est sûre, si est que cela n'a pas empêché la petite fille de profiter de son anniversaire.